teman-teman si tuhu-tuhu. Lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediandu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Salom. Mejuah-juah ningku man banta kita kerina, mulih ka kita jumpa i bas berngi wari enda, i bas acara Cakap-cakap tentang Tuhan. I ja i bas berngi wari enda versi bahasa Karo. Sekali nari kuperkenalken, mungkin piga-piga enggo nandai aku, ban aku kurang terkenal, nah sekali nari ka kuperkenalken me bage. Gelarku Abdi, mergaku Sembiring. Jadi nande bapa turang senina si gundari paksana kam mungkin enggo bergabung i bas acara kami enda. Lit piga-piga teman darat, cerita ia, ialah kalak Karo memang. Jadi reh nina, nonton aku acara Cakap-cakap ras Tuhan e, bahasa Karo kutonton, tapi la kuangka sitik pe, adi banci terangken ka sitik-sitik pakai bahasa Indonesia nina. Jadi sekali-sekali kari, mungkin ntah intisarina, ntah apana, kugabungken ras bahasa Indonesia, sebab aku pe terbiasa ka maba acara bas bahasa Indonesia. Acarana memang acara kitik-kitik nge, la pernah masuk TV. Jadi nande bapa turang senina, acarata bas berngi wari enda judulna Rembak ras Tuhan Lit Kemalemen Ate. Jadi nande bapa turang senina bagenda. Kuakap si pasna ndai kami enggo ertoto. Denga kal. Jadi kami piga-piga jenda si nampati bas toto. Sebab adi la kita ertoto, la lit gegehta me bage kak ndu. Sibaca lebe kata Dibata ya, ras-ras sibuka Alkitabta, emkap si tersurat i bas Yohanes 14 ayat 3. Banci bacandu bas layar, banci ka bukandu Pustaka Si Badia, sape banci. Jadi, sekali nari kukataken Yohanes 14 ayat 3, bagenda nina firman Tuhan, nina kata Dibata, "Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Jadi enda kata-kata si ikataken Tuhan Yesus man murid-muridNa, man rasul. Lit piga-piga wari si lewat, nande bapa turang senina, lit kejadian bas geluhku secara pribadi. Enggo latih kal kuakap nangkeli geluhku, sebab usaha pe kerina menurun, uang masuk menurun, uang keluar la menurun, malah makin naik. Coba bayangkenndu, gundari anak sekolah harus pelajaranna daring, dalam jaringan. Jadi harus tersedia paket internet. Aku perlu ka paket internet. Anak sekolah harus pakai paket internet. Cege harus ka situkur masker. Harus ka lit ka hand sanitizer-ta. Adi ndarat ateta. Tukur ka face shield nina ndai si bagi topeng bening. Uang keluar. Jadi kuukur-ukuri, kunin perkembanganna. Jadi rukur ma aku sisada, enggo kuakap latih nangkelisa. Usaha makin lama, labo makin naik, stagnan, bage-bage saja. Uga nge enda pagi kira-kira jalan keluar ateku. Adi ban ningen jalan keluar si deban, ntah peluang usaha si mbaru, ntah kai ningen, agak berat. Engkai maka agak berat? Pertama, skill pas-pasen. Labo pas-pasen si tuhuna bage kin ngenca. Lanai lit si deban. Apai ka sen, menguang ka kena. Jadi, uga kira-kira jalan keluar enda ateku, latih ku kak rukur sisada. Jadi teringat aku piga-piga tahun si lewat, sekitar 8 tahun si lewat. Jadi pernah aku erdahin ras kuikutken orang tua masa si aku ngadi bas inganku erdahin nari, kuikutken bapaku, orang tuaku erdahin. Jadi nande enggo dilo Dibata pas aku SMP kelas 1. Jadi masa si kakak kuliah bas sada sebuah perguruan tinggi, abang sekolah datasanku i Medan, aku sekolah i kuta. Jadi kusungkun bapa, "E labo kalak kantor, labo pegawai negeri, juma pe labo lit." Jadi kusungkun, "Uga nge mbarenda bandu nekolahken kami kira-kira maka banci tamat sekolah?" ningku. Si ndekah maka jawabna, si ia ndekah. Jadi cukup luar biasa kuakap. Kupikir-pikirken gundari. Kami mbarenda si sekolah e masa si e empat kalak. Sada kuliah, sada SMA ku Medan, aku SMP, terohenku SD. Si nguda langa sekolah masa si e. Si kusungkun ndekah ia sini. Merah nina, "Kenca dilo Dibata nandendu, nakku. Kenca dilo Dibata nandendu, reh mbarenda perpulungen gereja ku rumah." Labo kuceritaken tentang masalah gereja ya, lo salah pengertian kita. Reh kalak gereja ku rumah. Situhuna kal, aku labo enggo pernah ku gereja pe nina. Meng kuinget masa si adi bapa labo rajin ku gereja, banci kataken Kristal, Kristen Natal, ntah e pe labo. Jadi kam si tawa mungkin kam lit kang piga-piga si bage. Age kuakap labo. Adi bas ruangan enda la lit bage lah. Singkat cerita reh nina bapa, "Je merga kuakap aku," nina. Bas aku perbebenku mberat kal kuakap, lit si ngalemi pusuhku, kalak gereja, merga kuakap man bangku. Jadi, e nge banci jadi teman ateku, nina. Rajin aku ku gereja, jenari rajin aku ertoto erpengendes man Tuhan Dibata, nina. Jadi maka tahndu nande bapa turang senina, aku piga kali mbarenda ujian, langa banci ujian ban langa galar SPP. Tapi seh kerina sekolah kami. Kubandingken ras aku. Ganjangen kang sekolahku asa sekolah bapa. Kami mbarenda empat sekolah. Aku pupusku telu, sada denga masa si ndai sekolah. Enggo latih kal kuakap. Aku sungkun, aku sada denga kempundu man sekolahenkenku, liten kang kuakap pemetehku asa pemetehndu, janah ganjangen ka sekolahku asa sekolahndu ningku. Tapi latih kal kuakap sada denga man sekolahenken ningku. Jadi reh nina bapa ngaloi aku, Aku pe situhuna labo kueteh," nina. "Uga maka banci kena tamat sekolah," nina. "Uga maka banci kena tamat sekolah? Adi gundari pe sungkunku labo kueteh janari kerina rehna biaya e," nina. "Saja labo kita lit terutang," nina. "Labo lit terdaya, sebab man dayanken pe labo lit." La lit kalak ndai man dayanken, enda enggo terdaya juma ningen ntah kai, enda man dayanken pe la lit. Jadi, "Uga bandu marenda maka enggo seh kerina sekolah kami?" ningku. Erpengendes saja ku man Dibata, menget ko mbarenda, lampas aku medak. Ergiah-giah kin ukurku erpengendes man Dibata e? Sebab adi enggo kuendesken kerina man Tuhan, enggo kin tenang aku, salang sai nge kari kerina sada wari enda ateku, nina. Jadi, mulihi ku topikta si kataken ndai, rembak ras Tuhan, lit kemalemen ate, nina. Jadi situhuna maun-maun kupelajari bas geluhku, i bas aku nunu ertangkel nggeluh i piga wari si lewat. Kuukur-ukuri, situhuna memang tuhu ka. Labo tuhu kang, memang tuhu. Memang tuhu. Jadi situhuna, nande bapa turang senina, adi mulihi kita i bas kitab Kejadian, sibaca mulihi i bas kitab Kejadian, enggo ciptaken Tuhan langit ras doni, taneh enggo bentukna, ciptakenna rubia-rubia, ciptakenna tumbuh-tumbuhan hijau, kai kin cakap Karo tumbuh-tumbuhan hijau? Ena mia, enggo kita siangkan memang kira-kira. Bulung-bulung si merata. Bulung-bulung si merata. Untung lit jenda Ginting mergana nampati aku. Bulung-bulung si merata. Jadi ukur-ukurindu cuba nande bapa turang senina. Adi misalna min ndai ciptaken Tuhan lebe Adam ras Hawa, i ja kira-kira ia tunduh? Adi misalna ndai lau pe lenga ipesisi Tuhan, lenga iserapkenna, lenga ka tamana ku das sebagian, lenga ka peserapna jadi lawit. I ja nge kira-kira inganna tading? Kai nge ndi kira-kira panna? Tapi ternyata la bage. Jadi, enggo ipesekap Tuhan kerina inganna, enggo mejile, bana ka sada taman gelarna Eden, tamana ia Adam ras Hawa i bas taman e. Enggo, kenca si e, i bas sada wari nina Tuhan Dibata, kenca Adam ras Hawa jatuh ke dalam dosa, ndabuh ku dosa, nina bas kata Dibata, reh Tuhan ku bas taman e i bas paksa ciger wari. "I ja kam, Adam, Hawa?" nina. Jadi situhuna adi sipelajari nande bapa turang senina. Jadi situhuna Tuhan ciptakenna kita manusia, gelah banci kita enda manusia enda ngenanami perkeleng ate Tuhan. Jadi, i bas kita rembak ras Tuhan e, jem dat kemalemen ate, jem sieteh keleng ate Tuhan enda man banta. Jadi mulihi bagi si kukataken ndai, uga mbarenda bapa, labo bapa mbarenda, mbarenda bapa, sebab bapa lit denga, me bage. Adi bapa mbarenda me lanai lit bapa, bapa nggeluh denga. Mbarenda bapa, uga bana mbarenda maka enggo banci seh kerina, bagi sekolah pe dingen seh kerina walaupun la meganjang-meganjangsa. Jadi nina i bas ia ertoto erpagi-pagi e, ia nina enggo tenang ukurna, enggo yakin, enggo yakin ia bahwa salang sai nge kerina kai si sada wari enda si ibutuhken terpenuhi kerina, kai lit masalah perbeben, banci timbas kerina, dahin pe timbas kerina, bage me kira-kira bas pusuh peratenna. Jadi, bapa enda labo lit pendidikenna untuk merancang dalam satu dua hari ke depan, sada dua hari ke depan, kai nge ndia kira-kira kuban, kai proyekna, gelahna sebulan ke depan enggo erdalan bagenda-bagenda, labo lit bage, labo lit program-program terencana. Ya, mungkin memang lit suan-suanna, suan-suanen, gelah banci ka ipanen, numpang kita kontrak tanah kalak. Si bage, lit memang hal si bagena, tapi artina labo sebuah rencana kal. Tapi intina, i bas ia rembak ras Tuhan Dibata ndai, je datna kemalemen ate. Bas kemalemen ate, jem datna uga carana melewati masa-masa si labo banci dung banna erkite-kiteken pendidikenna lah ntah saningen, ntah erkite-kiteken beluhna, ntah erkite-kiteken pengalamenna, lang. Situhuna erkite-kiteken pengalamenna, pendidikenna ras kade kerina, situhuna la lit kemampuan e untuk menyelesaikan masalah perbeben ndai kerina. Tapi i bas rembak ia ras Dibata ndai, enggo datna kemalemen ate, yakin ia bahwa kerina timbas salang sai kerina. Jadi, mulihi bagi kataku ndai kerina, situhuna mulai dari kitab pertama icatat bas Pustaka Si Badia, kitab Kejadin, je enggo sieteh bahwa situhuna Tuhan e atena rembak ras kita manusia. Seh ka pe masa ku Perjanjian si Mbaru, i bas masa Tuhan Yesus, reh nina, "Kenca Aku lawes," i bas Johanes 14 ndai, "Kenca Aku lawes, kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Jadi je pe si dat mulihi bahwa memang Tuhan enda, Ia memang atena kita ras Ia rembak. Jadi bicara pe terjadi kai si bagi si inginken Tuhan e, rembak kita ras Ia, si terjadi, banci sibaca ayatna i bas Matius 17. Matius 17 ayat 4. Jadi kai terjadi adi kita rembak ras Tuhan Dibata? Nah, ndai enggo kukataken pengalaman bapa, orang tua si mupusaku. Jadi i bas Matius 17 ayat 4 enda, bagenda nina Kata Dibata, Pustaka Si Badia, "E maka nina Petrus man Yesus, 'O Tuhan, senang kal iakap kami i jenda. Adi mehuli iakapNdu, banci kubahan i jenda telu sapo-sapo, sada man baNdu, sada man Musa, janah sada nari man Elia.' E masa si e, Tuhan Yesus ipermuliaken i datas deleng, labo deleng Sinabung. I Israel masa si enda. Jadi, situhuna je Petrus ras dua kalak nari temanna, murid Yesus kang, murid Tuhanta Yesus. Jadi waktu idahna Tuhan e ipermuliaken i datas deleng e, kemulian Tuhan nusur i bas deleng e, pusuh peratenna kai nina, "Senang kal iakap kami i jenda." Jadi, kukataken gundari man banta kerina, e banci tulisndu, lang pe lo dalih. Kukataken man banta kerina, bicara riba-iba pe senta bas bank, ntah teroh bantal, ntah i ja pe susunndu senndu, labo kuorati ja susunndu senndu. Bicara riba-iba pe senta, adi pangan, adi barang, banci situkur. Asal benda, ntah kai pe ia, banci situkur adi lit senta. Tapi waktu, la banci situkur. Uga ningen cara nukur waktu? Contoh bagi si enda, Petrus enda, melala gia senna. Enggo lewat masa kemulian Tuhan ndai inyataken i bas deleng enda ndai, misalna enggo seh rehlah misalna masa nandangi penyalipen ningen. Je me melala penderitaan, melala mesui, apa, sakit hati, kai bage kerina. La banci tukurna pake senna, bicara melala pe senna, mulihi ka ku masa ia bas deleng ndai. Lit pe senna la banci tukurna waktu-waktu si e. Jadi, adi bas kita kalak Karo, aku enggo piga-piga kuidah ras ku piga-piga kubegi nina jelma ras kunanami. Jadi adi bulang, adi ergani-gani kita man bulang, em kemeriahen ukur bulang e. Mungkin adi anak-anak denga kita ntah pe anak pupusta man bulangta lah misalna sekali si kukataken adi ntah lit denga bulangna misalna. Ya, bicara tukur enda bulang nina, tukurna mis, lang adi kita ndai mindosa bancing labo berena. Banci labo bere bapanta e bicara tukur enda pa ninta, banci labo berena. Tapi adi kempuna ngatakensa tukur enda bulang nina, ai gua pe usahakenna tukurna. E melala si bagenda. Artina nande bapa turang senina si kupeseh man banta kerina. Lit waktu-waktu tertentu memang lebih kel riahna ukurta bas si e, bagi contoh, bagi bulang ras kempuna. Lit waktu-waktu tertentu e memang meriah kel ukurna, kai pe nina kempuna e uekenna kerina. Kai pe nina kempuna e, em ban riahna ukurna. Em ndai si kukataken, waktu-waktu si bage labo banci situkur bicara pe melala senta. Labo salah melala sen. Labo ka salah adi berekenndu man kami pe senndu, labo salah. Tapi maksudku, nande bapa turang senina, ateku kukataken sebuah contoh man banta kerina, bahwa rembak ras Tuhan e, i bas kita ngenanami kemalemen ate e, e la banci itukur pake sen. Harus sialami, sidalani lebe maka banci sinanami uga nanamna si bagi nanami Petrus e. O Tuhan, senang kel iakap kami i jenda. Adi mehuli iakapndu, banci kubahan i jenda telu sapo-sapo, nina. Banci kubahan jenda telu sapo-sapo, nina. Adi bahasa aslina, mungkin adi bahasa Indonesiana, tenda, nina. Adi bahasa Karo, sapo. Mungkin maksudku gelah ula sibayangken bagi sapo bas tengah juma. Bage maksudku. Artina, ingan tading, kubahan jenda ingan tading, sada man kena. Atena je saja lalap ban meriahna ukurna. Je saja lalap. Jadi nande bapa turang senina, labo nina kalak, enggo piga-piga siidah, e maka perlu sinanami. Ula sibaca saja bagenda nina, "Oh, bage kepe." Sebab adi pengalaman iman, iman percaya, kiniteken e labo banci siidah, ngerti kita, sinanami, la banci. Harus sinanami langsung, sidalani, sinanami. E maka beluh kita ngatakensa uga nanamna. Lang adi sekolah anakta ku sekolah matematika ningen ntah pelajar matematika, buka buku kena, adi dua tambah dua, la pe nanamina, artina ntah pencetna kalkulator, dua tambah dua, empat. I ja pe pasti bage, tapi labo tehna uga nanam dua tambah dua, empat. Tapi adi masalah iman, masalah kiniteken ningen, masalah uga nanamna rembak ras Tuhan e dat kemalemen ate, e harus sidalani, harus sidalani, harus kita ndalanisa, la banci nina kalak. E masalahna, nande bapa turang senina, masalah kemalemen ate enda labo i bas melala sen, labo i bas la lit masalah, labo i bas kita masa kejuah-juahen saja. Malah kemalemen ate enda ternyata lebih banci sipahami i bas kita dat kemalemen ate situhuna dalam keadaan melala perbebenta misalna. E maka adi ertoto kita, paksa melala perbebenta, "Tuhan, sampati kel aku, Tuhan." Kenca dung kita ertoto, tek kita bahwa sampati Tuhan kita. Memang piga-piga kali, contohlah, ntah lit sada penakit bas kula dagingta, ertoto kita, "E maka sampatindu aku, Tuhan, gelahna malem penakitku enda," ninta. "Pepalemndu penakitku enda," ninta, ertoto man Tuhan. Pepalem Tuhan. Jadi, piga-piga kang si baca kesaksian, misalna bagi penginjil-penginjil si top ia, ertoto ia si la lit ndai jari-jarina, turah jari-jarina, lit kang bage. Jadi berubah ia langsung, hasil iman e idah langsung dengan mata kepala sendiri. Kuidah, siidah langsung, lit bage iman terjadi. Tapi lit kang iman e la bagena terjadi. Labo berubah keadaan e, misalna utangta ndai 100 juta, dung ertoto kita, tek kita, la berkurang utang e, tetap 100 juta, la jadi 50 juta. Tapi i ja letakna kemalemen ate? Letak kemalemen ate enda e mekap misalna lah. Bagi kutaken ndai, ertoto kita, tek kita, bagi si kutaken pertama ndai, bagi bapa si mupus aku, nina dung ia ertoto i, tek ia bahwa salang sai kerina, kai pe lit si masalah sada wari enda, tek ia banci kari kerina dungna timbas nina. Bage idalan nina, jem datna kemalemen ate. Situhuna kebutuhan hidup ndai labo berkurang. SPP harus bayar. Man harus nakan, labo makan angin. Ya, jadi kam kerina kusungkun bicara gundari man bandu, apai kam si la lit perbeben geluhndu masa gundari? Banci sungkunndu man dirindu masing-masing. Kita bertanya kepada diri kita sendiri. Apai kita gundari si la lit perbebenna? Kuakap la mungkin la lit, lit kerina. Mungkinlah dalam sada dua wari, ntah la lit kai pe banci saja. Tapi artina manusia nggeluh pasti lit kerina perbebenna bas nggeluhna. Jadi labo aku kutaken bahwa ertoto kam gelah lit perbebenndu bas geluhndu, labo bage maksudku. Si kukataken gundari man banta kerina, kai pe si terjadi bas kita, ternyata e labo mengubah kekelengen ate Tuhan e man banta, labo lit kai pe perubahan i bas keadaan si alami kita gundari, ntah lit dosa. Tapi ula biasakenndu, maksudku, sengaja erban dosa, labo bage erti cakapku enda. Artina la pe berubah kekelengen ate Tuhan e, tapi kita harus i bas kinitekenta man Tuhan, si praktekken, si dalani, je si dat kemalemen ate, si nanami. Semakin kita rembak ras Tuhan, semakin si dat kemalemen ate. Uga carana memang harus ipraktekken, harus reh semakin dekat, semakin rembak kita ras Tuhan. Jadi, i bas si kerina terjadi kari misalna ntah kai pe terjadi, masalah e mungkin tetap akan jadi masalah, perbeben e tetap bage. Tapi bas kita, mulai kita ertoto, mulai lit perubahan bas carata menghadapi masalah mungkin, ntah pe ban Tuhan sada mujizat terjadi, hal-hal si la terpikirken kita, tapi ban Tuhan carana, masalah perbeben geluh e banci dungna silewati. Nah, jadi mulihi adi misalna lah belande kita ertoto, mungkin la kita ngasup untuk sampai kepada level melewati masalah e. Nah, jadi sekali nari kusimpulken man banta kerina, kemalemen ate labo harus ialami bas kita kejuah-juahen saja, juah-juah dari sisi ekonomi, dari sisi kerohanian, dari sisi jasmani, labo i bas je saja. Jadi, kemalemen ate enda situhuna i bas respon ntah pe sikapta, ntah pe hubungenta ras Tuhan. Je nge situhuna kemalemen ate. Jadi, katakenlah misalna adi perbeben geluh ndai tama bas barata, waktu reh kita rembak, si perembak man banta man Tuhan, situhuna masalah e banci saja je denga nge letakna. Jadi waktu reh kita man Tuhan e, banci iangkat Tuhan, ipindahkenNa, banci ka iberekenNa gegeh man banta si lewati. Tapi waktu kita rembak ras Tuhan e, lit dua hal si harus siperdiateken i bas si enda. Si pertama, memang kemalemen ate secara spontan, secara langsung terjadi. Pertama lit si nanami kemalemen ate si bagenda. Si kukataken ndai, waktu-waktu si bage adi enggo sidat, nambah gegehta janah kita ateta rembak lalap ras Tuhan. Em salah sada contoh ndai si kutaken waktu si la banci itukur bicara melala pe senta. Harus si nanami. Si kedua, rembak ras Tuhan enda dat kemalemen ate, kemalemen erkite-kiteken penampat Tuhan e man banta. Jadi dua macam e kemalemen ate. Kemalemen ate si memang adi, gua ningen bahasa Indonesiana, memang kin, senang kal ukurna, meriah kal ukurna. Si kedua, kemalemen ate erkite-kiteken penampat Tuhan man bana. Misalnalah penampat Tuhan man banta tentang enggo ka dung masalahta, perbeben geluhta misalna. Si kumaksud ndai kemalemen ate si kedua, dua macam kemalemen ate. Janah, nande bapa turang senina, memang e kin sura-sura Tuhan. E maka ndai enggo kukataken mulai kita bas kitab Kejadian, seh ngasa-ngasa bas Perjanjian Baru pe jelas ikataken bahwa adi nina Tuhan, "Gelah i ja Aku, i je pe kam. Reh Aku pagi mulihi, enca dung Kusikapken ingan bas kam." Jadi memang situhuna, rancangen Tuhan e gelah kita banci rembak ras Ia. Adi kita rembak ras Tuhan, dat kemalemen ate, kemalemen ate si dua macam si kukataken ndai. Uga cara ngenanamisa, la banci teori saja, harus praktek. E maka i bas keadaan kai pe kita gundari, kai pe lit masalahta, bagi aku secara pribadi, bagi kukataken, memang bagi ka kin enggo kuidah ateku bage. Jadi harus sipraktekken uga kira-kira kemalemen ate si nanami jelma rembak ras Tuhan e. Jadi kukira cakap-cakap tentang Tuhan sisimpulken i bas berngi wari enda. Yang pertama, bahwa sukacita, bahwa damai sejahtera, sukacita itu diperoleh bukan hanya dari keadaan-keadaan yang baik-baik saja dari masalah kehidupan kita, tapi sukacita dan damai sejahtera itu diperoleh dari keintiman kita dengan Tuhan, kedekatan kita dengan Tuhan. Kemalemen ate banci sinanami labo i bas masa kejuah-juahen saja, tapi kemalemen ate si dua macam si kukataken ndai, e banci sinanami i bas kita rembak ras Tuhan. Carana, kuakap lanai bo kita perlu sibahas sejena, lit ka pagi masana sibahas carana, yang pasti rembak kita ras Tuhan, gua carana, ntah ertoto, baca Alkitab, baca Pustaka Si Badia, cege pelajari, biasaken kita untuk ikut acara-acara ibadah, biasaken kita mempraktekkan iman-iman Kristen, bersyukur senantiasa nina Tuhan. Katawari pe kita harus ngataken bujur man Tuhan. Sipraktekken si e kerina, otomatis kita akan semakin dekat, reh deherna kita man Tuhan. Jadi, i bas kita reh deherna ras Tuhan e, jem mulai pagi sinanami kemalemen ate. Jadi, nande bapa turang senina, bagem kesimpulen i bas cakap-cakap tentang Tuhan i bas berngi wari enda, melala denga kekurangen i bas kami, bas penyelenggaraan acara enda, e maka, adi lit ide-ide ntah saran banci pesehndu man kami, kataken kami bujur man bandu kerina, man banta kerina, Dibata si masu-masu gelah kai si enggo sibahas i bas berngi wari enda banci ka jadi pasu-pasu man banta kerina. Jadi i bas berngi wari enda, la sipergedang acaranta enda. Jadi, ras-ras kita ertoto situtup acaranta enda. Bujur Tuhan kataken kami man bandu i bas berngi wari enda. I ja acara enda enggo erdalan, enggo dung, e maka pasu-pasundu gelah acara enda banci jadi pasu-pasu man kami kerina si mbegi-mbegi ras si nonton acara enda. Ertoto kami Tuhan man kerina saudara-saudara kami Tuhan, gelah turut Kam campur tangan, gelah tuduhkenndu kekelengen atendu man kami sada persada. Bujur Tuhan, reh kami ertoto erpengendes man bandu, erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto. Amin. Lias atendu jaminen geluhku, teguhndu aku ku bas dalindu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku.